İki komanda Gagauziyadan turnirda ii pay aldılar. Küçük sportçuların aralarında turnir Kişinöv kasabasında eni akademiya zalında geçti. Onnar üüsek uurda kendi klublarını tanıttırdılar, söledi trener Nikolay Melentiy. Genç sportçular kaavi hem taa büük konkurentlarlan partiyaları becerikli geçirdilär, kazanıp priz erlerini. Соревнования были очень серьёзные, потому что съехалась вся Yarışmaklar üüsek uurda geçtilär. Eni zala bütün Moldova toplandı. Hepsi istedi bakmaa, kendini denemää. Yarışmaklarlan mutlu kaldım. Zerä bizim çocuklarımız gösterdilär, ani anaların paralarını diil boşuna harcadılar. Onnar annadılar, çıkış lääzım olsun. Da onnar yaptılar, ne lääzımdı yapsınnar. Onnar herbir top için güreştilär. Должна быть. И, в принципе, они сделали то, что должны были сделать. Они бились за каждый мяч. Antares klubun sportçuların gitmesini turnirä hazırladı klubun prezidenti. Komrattan çocukları analar-bobalar finans tarafından hazırladılar yarışmaklara. Turnirda uşaklar çok becermek aldılar. Onnarda taa kaavi soperniklärlän vardı kolaylık oynamaa. Turnirda uşakların vardı kolaylıkları oynamaa Avstriyanın çempionunnan Sofiya Polkanovaylan. Sportçuların laflarına görä, yarışmaklar geçtilär ii hem onnar koydular bütün kuvedini taramaa deyni. Я выиграла. Bän taradım üç partiya, ama finalda bän tarattım da bir dä partiya almadım. И ни одной партии не сдала. Мне для того, чтобы Bana taramaa deyni etişmedi kuvet. Bana var taa ne üürenmää, etişmää o uura, angısına Sofiya Polkanova etişti. Понравилось. Ощущения были очень Pek iiydi, bän gördüm bu yarışmaklarda, nicä Sofiya Polkanova oynêêr. Hepsini beendim, ama bendä vardı yanlışlıklar. В целом мне всё очень понравилось, но у меня были ошибки. Bizim çocukların aralarında üüsek erleri kazandılar diil sade profesionallar, ama te onnar da, kim diil çoktan geldi tennisä. Все игры фактически были на 2-3, ну, то есть очень сложно, потому что Hepsi geçti üüsek uurda, zordu, zerä hepsi çocuklar kaaviydilär. Dördüncü eri bizdä kazandı Dmitriy Lozov. O bizdä hazırlanêr, ama girämedi yarışmaklarda tarayıcıların arasına. Ama pek ii güreşti. Kasım İgor hem Dmitriy Lozov çocuklar gösterdilär bizdä ii çıkışları 2009-cu yılın kategoriyasında. 2009-cu yılın kategoriyasında hem taa küçük kızların aralarında oyun hep meraklıydı. Zerä bir grupada pek kaaviydi üç tennisist, maasuz Viktoriya Melentiy da. Öbüründä dä taa yufkaydılar. В одной группе были очень сильные три теннисистки, включая нашу Мелентий Викторию. Gösterdi master-klass uşaklara deyni hem annattı kendi becermekleri için Avstriyanın çempionu Sofiya Polkanova. Если честно, мне не очень верится, что я сегодня уже стою здесь. Halizdän pek inanmêêrım, ani bän durêrım burada. Onun için deerim çok saa ol hepsi insannara, angıları pay aldılar bu işlerdä. Bu ayların içindä siz çalıştınız da yardım ettiniz bizä kaldırmaa bu gözäl tennis zalını. Помогали нам. София Полканова наш большой друг. Я помню её совсем маленьким. Мне приходилось даже её спарринговать. Sofiya Polkanova bizim dostumuz, bän tutêrım onu aklımda taa küçüktän. Bana sıra geldi onunnan işlemää. Biz geçirärdik sınışları bir zalda. Büünkü günä Sofiya Polkanova çok kerä Avstriyanın çempionu oldu. Evropanın ilk raketkası. O kendi razredında ödülü kazandı. Oynêêr Avstriyanın klubunda. И плюс у неё очень много заслуг, наград. Она играет за австрийский клуб в Австрии. Akademiya yapılı Evropa standartlarına görä, zor inanmaa, ani diil çoktan bu erdä bulunardı eski yapı. Akademiyada üüreneceklär uşaklar 6 yaşından 18 yaşınadan paraylan. Nicä nışannadı trener Nikolay Melentiy, bu sport zalı büük baaşış bütün devletä, hem var kolaylık sınışları hem yarışmakları ii koşullarda geçirmää. Она решила сделать вот такое приятное, скажем так, для молдавских детей. O kararladı da yaptı bir büük baaşış Moldovanın uşaklarına deyni. Büük zalı, angısını eni standartlara görä düzdülär, sponsorları buldu, saa ol ona. Kurdu ii koşulları, ki biz burada yarışmakları geçirelim. Поэтому вот спасибо ей, что она создала шикарные условия для того, чтобы мы могли соревноваться на шикарном полу, на серьёзных столах. Ну и плюс кондиционирование, свежий воздух, всё это там имеется. Trener nışannadı, ani bizim çocuklarımız ii duyguları braktılar Gagauziya için. Biz dä çocuklardan ii başarıları bekleriz. Zinaida Kanţer, Andrey Lişinskiy, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.